Helo, a chroeso i'r fideo Carlam Cymru hwn a fydd yn cerdded trwy gwestiynau sy'n debyg i rhai sy'n codi yn y profion PISA, mwyn i chi gael dipyn o ymarfer. Bydd y sleidiau hyn yn ffocysu ar sgiliau darllen, gan ddefnyddio sawl darn o destun i wneud hynny. Mae'n arferol yn y profion PISA bod cwestiynau yn cael eu gosod ar amrywiaeth o wahanol destunau darllen byr, ac mi fyddwch yn sylwi ar hyn yn ystod y fideo. Wrth i ni fynd, bydd cyfle i chi wasgu pause mwyn rhoi cynnig ar y cwestiynau sy'n ymddangos cyn ail ymuno i wirio eich atebion a chlywed y rhesymeg y tu ôl i'r atebion cywir. Dyma ddarn o erthygl am Califfornia. Mi welwch chi gysgod o lun y tu ôl i'r testun, llun digon adnabyddus. Ydych chi'n nabod y lle tybed? Byddaf yn datgelu enw'r olygfa ar y sleid nesaf. Felly, beth am ddarllen yr erthygl gyda'n gilydd? O'i dinasoedd anhygoel a'i harfordir hyfryd yw parciau thema gwych a'i rhyfeddodau naturiol bendigedig, mae Califfornia yn un o'r mannau gwyliau hynny, lle nad ydych yn edrych yn galed iawn os na allwch ddod o hyd i rywbeth i'w weld neu ei wneud. Ble arall mewn un diwrnod allwch chi, gyda dogen iach o'r brwdfrydedd sy'n nodweddu Califfornia a chwpanau o goffi cryf, syrffio tonnau mawr y cefnfor yn y bore a mynd i sgïo cyn iddi fachludo. Wrth gwrs, efallai y byddwch am ymlacio chydig yn fwy na hynny ar eich gwyliau. Felly gallwch wneud rhestr o'r pethau na lwyddwch i'w gwneud y tro hwn ar gyfer y tro nesaf y byddwch yn dod i ymweld. Yn wir, nid yw'n anghyffredin cwrdd â phobl sy'n byw yn Califfornia nad ydynt wedi gweld popeth yn eu talaith eu hunain. Mae'r lle mor fawr ac mor amrywiol. Ond mae Califfornia yn llawer mwy na wyneb tlws sy'n dal yr haul. Gyda dinasoedd mor ffantastig a San Francisco, mor gyffrous a Los Angeles sy'n llawn o sêr, ac mor amrywiol a deniadol a San Diego gyda'i haul a'i syrffio, gall Califfornia ddarparu digonedd o weithgareddau i'r rheini sy'n mwynhau'r bywyd trefol. Mae'r cogyddion gorau yn creu prydau mor wych fel y byddwch yn rhoi eich lluniau ar Facebook cyn gynted ag y cewch eich bwyd. Yn Califfornia, mae'r cyfan yn ymwneud â dathlu pob blas ac arddull goginio, gyhyd a bod hwnnw'n ffres ac yn lleol, a'i weini gyda gwinoedd hyfryd o Califfornia wrth gwrs. Mae'r amgueddfeydd yn denu'r tyrfaoedd gydag arddangosfeydd yn amrywio o weithiau celf clasurol a modern i arddangosfeydd gwyddoniaeth hynod diddorol, a hyd yn oed doion gwyrdd, living rooftops. Mae siopau'n denu gyda phopeth o wisgoedd gan ddilynwyr enwog a diemwntau disglair gan Tiffany i grefftau anghyffredin wedi'i gwneud â llaw ar gyfer yr anrheg berffaith. Mae theatrau, cerddoriaeth, dawnsio a bywyd nos yn cadw'r cyfan yn fywiog unwaith y bydd yr haul yn machlud. Felly dyna ni. A sylwch ar y ffynhonnell ar waelod y darn. media.visitcalifornia.com. Mae'n bosib y bydd hynny o gymorth i chi gydag ateb rhai o'r cwestiynau sy'n dilyn. Felly, ymlaen â ni i gael golwg ar y cwestiwn cyntaf. A dyma'r cwestiwn. Pa ddau air sy'n disgrifio tôn yr erthygl orau? Mae 2 ateb cywir. Wedyn ceir 6 dewis, negyddol, niwtral, cadarnhaol, rhywbeth sy'n cadarnhau, felly positif, hyrwyddol, rhywbeth sy'n hyrwyddo ydy rhywbeth sy'n trio gwerthu rhywbeth, beirniadol, rhywbeth sy'n gweld bai, a ffeithiol. Mi fyswn ni'n awgrymu eich bod yn gwasgu pause yma mwyn rhoi cynnig ar y cwestiwn hwn eich hun gan ddefnyddio darn o bapur neu lyfr nodiadau. Ar ôl i chi wneud hynny, ail ymunwch ar sesiwn i glywed yr atebion. Felly, sut hwyl gawsych chi tybed? Wel, beth am edrych drwy'r cwestiwn gyda'n gilydd? Mae cwestiynau amldewis yn gallu ymddangos yn hawdd, ond mae'n bwysig i beidio rhithro ac i ystyried yr holl opsiynau'n ofalus cyn rhoi ateb. Wel, i ddechrau, mae yna rai o'r atebion y gellir ei diastyru yn syth. Ystyr diastyru ydy rule out. Edrychwch ar y llun bendigedig, yr un llun ac oedd wedi ei guddio y tu ôl i'r testun ar y sleid diwetha. Oeddech chi wedi ei nabod? Y Golden Gate Bridge yn San Francisco ydy hwn wrth gwrs. Does dim byd negyddol am y llun yna nag oes.
A wedyn, edrychwch ar rai o'r geiriau sydd wedi eu cynnwys yn yr erthygl. Fel yn y llinell gyntaf 1, mae'n sôn am arfordir hyfryd a rhyfeddodau naturiol bendigedig. Felly mae'r lluniau hyn, sef y llun ei hun o'r Golden Gate Bridge, ond hefyd y portreadau sy'n cael eu creu gan y geiriau yn bell o fod yn negyddol ac hefyd yn bell o fod yn niwtral. Ac os edrychwch chi ar y paragraff olaf, mae'n sôn am yr holl bethau i'w gwneud yng Califfornia. Ac mae'n defnyddio'r gair dathlu yma. Felly, does dim byd beirniadol yn y testun. Does dim gweld bai ar unrhyw beth. Mae popeth yn Califfornia yn wych yn ôl y testun hwn. Mae hynny'n ni'n gadael gyda 3 opsiwn. Ec cadarnhaol, dy hyrwyddol ac e ffeithiol. Wel, da ni wedi penderfynu yn barod bod dim byd negyddol na niwtral ar y darn, felly mi allwn ni ddweud yn siŵr ei fod yn ddarn cadarnhaol. Felly, tic i opsiwn ec. Ond mae angen dewis un arall, felly pa un arall sydd yn disgrifio tôn yr erthygl? Hyrwyddol neu ffeithiol? Wel, edrychwch ar yr iaith sydd wedi cael ei defnyddio. Does dim ffigurau yn y darn, a barn y person sydd wedi sgwennu'r erthygl sydd yma yn bennaf. Mae'n dweud pethau fel mae Califfornia yn llawer mwy na wyneb tlws sy'n dal yr haul ar ddechrau y trydydd paragraff fan hyn. A pethau fel y cogyddion gorau dechrau'r paragraff olaf. Dathlu pob blas ac arddull coginio. Dawnsio a bywyd nos. Hefyd, mae'n sôn am dawnsio a bywyd nos yn y paragraff ola, lawr fan hyn. Felly, iaith disgrifiadol sydd yma, lle mae'r person sydd wedi ysgrifennu'r erthygl yn trio ein denu i fynd i Califfornia. Felly, darn hyrwyddol ydy hwn. Ac oherwydd hynny, dy ydy'r dewis cywir arall. Dyna ni. Mae'r ail gwestiwn yn gofyn beth ydy prif bwrpas y darn hwn o destun? A dyma'r dewisiadau. Hyrwyddo Califfornia i drigolion yr ardal. Hyrwyddo Califfornia i wleidyddion yr Unol Daleithiau. Hyrwyddo Califfornia i dwristiaid. Disgrifio Califfornia yn gywir i'r byd y tu allan. A'r un olaf, rhoi barn gytbwys am bwyntiau da a drwg Califfornia, felly ystyr cytbwys ydy balanced, y balanced view ynde. Unwaith eto, gwasgwch pause yma mwyn rhoi cynnig ar y cwestiwn hwn eich hun, cyn ail ymuno i glywed yr atebion. Felly, beth am edrych drwy'r cwestiwn gyda'n gilydd? Wel, gan ei bod wedi penderfynu ar y sleid diwetha bod yr erthygl hon yn un gadarnhaol a hyrwyddol, mi allwn ni ddiystyru dy ac e yn syth, felly dwi am roi croes trwy'r ddau yna. Dy ac e. Does dim ffeithiau yn y darn, felly dydy disgrifio yn gywir ddim yn briodol, a does dim sôn am bwyntiau drwg o gwbl yma. Mae popeth yn wych, felly dydy'r darn ddim yn rhoi barn gytbwys. Darn hyrwyddol ydy hwn. Felly'r peth nesaf i'w wneud ydy penderfynu pwy yw'r gynulleidfa. Felly mae gennym ni ddewis o 3 a, b neu ec i bwy mae'r awdur yn hyrwyddo Califfornia. Edrychwch ar y pethau sy'n cael sylw yn yr erthygl. Dyn ni wedi tynnu sylw at rai o'r pethau hyn ar y sleid diwetha, felly dinasoedd anhygoel, rhyfeddodau naturiol bendigedig, a wedyn yn is i lawr mae'n sôn am syrffio. Mae yna sôn am amgueddfeydd lawr fan hyn a bywyd nos. Felly, o ystyried y pethau hynny, maen nhw'n awgrymu pethau y byddai twristiaid yn ei gwneud ar wyliau yn dydyn nhw. A'r geiriau allweddol sy'n cadarnhau hyn ydy y rhai yma, efallai byddwch am ymlacio ychydig yn fwy na hynny ar eich gwyliau. Felly, hyrwyddo Califfornia i dwristiaid ydy'r ateb cywir. Felly, tic i ec yn fanna.
Mae'r cwestiwn nesaf yn dweud, pa rai o datganiadau canlynol am y pedwerydd paragraff sy'n gywir a pha rai sy'n anghywir? Dewisiwch cywir neu anghywir ar gyfer pob datganiad. Mae'r pedwerydd paragraff ar gael i chi ar ochr dde y sleid. Mae'n bwysig i dalu sylw i'r cwestiwn ac yna darllen y rhan o'r testun mae'r cwestiwn yn gofyn amdano cyn eich bod yn ateb y cwestiwn. Felly, gwasgwch pause a rhowch gynnig arni. Reit, beth am ddarllen trwy'r datganiadau ac ystyried pob un? Datganiad 1. Mae'n awgrymu bod bwyd da ar gael yn eang yn Califfornia. Wel, beth am edrych ar y geiriad yn y testun? Mae'n sôn am y cogyddion gorau, dydy, fan hyn. A hefyd prydau mor wych fel y byddwch yn rhoi lluniau ar Facebook yn syth, felly fan hyn. Byddwch yn rhoi eich lluniau ar Facebook cyn gynted ag y cewch eich bwyd. Felly mae hynny'n awgrymu bod bwyd da ar gael. Ac yna mae'n siarad am ddathlu pob blas ac arddull goginio draws Califfornia gyhyd a bod hwnnw'n ffres ac yn lleol. Chydig bach yn is i lawr yn dydy, fan hyn. Dathlu pob blas ac arddull goginio gyhyd a bod hwnnw'n ffres ac yn lleol. Sy'n awgrymu bod bwyd da ar gael yn eang, felly ar draws yr holl dalaith. Felly mae datganiad 1 yn gywir. Datganiad 2. Mae'n awgrymu bod Califfornia yn flaengar yn dechnolegol. Wel, mae'n sôn am arddangosfeydd gwyddoniaeth fan hyn, ond does dim unrhyw sôn am dechnoleg. Ac yn sicr dim byd sy'n dweud bod Califfornia yn flaengar yn dechnolegol. Mae pawb yn gwybod wrth gwrs bod Califfornia yn flaengar yn dechnolegol, oherwydd mae dyna lle mae cartref y cwmnïau technoleg mawr i gyd, Apple, Google ag ati. Ond cofiwch mai ystyried y testun hwn yn unig yw'r syniad yma, a does dim byd am hynny yn y testun. Felly mae datganiad 2 yn anghywir. Datganiad 3, mae'n awgrymu bod llawer o bobl yn Califfornia yn mwynhau siopa. Wel, mae yna ddigon o dystiolaeth yn y testun i awgrymu bod hyn yn wir. Mae siopau'n denu gyda phopeth o wisgoedd gan ddylunwyr enwog a diamwntau disglair gan Tiffany i grefftau anghyffredin wedi gwneud â llaw ar gyfer yr anrheg berffaith. Felly mae hwnna'n ymddangos lawr y gwylod, yn dydy, fan hyn. Felly'r holl destun yna dwi newydd i ddarllen. A wedyn, ac mae'r ffaith bod cymaint o amrywiaeth o bethau ar werth yn awgrymu bod digon o alw am y pethau hynny a bod nwyddau ar gael ar gyfer amrywiaeth o bobl. Felly mae datganiad 3 yn gywir. Datganiad 4. Mae'n awgrymu bod llawer o atyniadau diwylliannol i ymweld â nhw yn Califfornia. Ydy y testun yn cyfeirio at atyniadau diwylliannol? Wel, beth am edrych ar y testun? Bod y geiriau atyniadau diwylliannol ddim yn cael eu defnyddio, pethau diwylliannol yw pethau sy'n ein galluogi i ddysgu mwy am bobl, sut maen nhw'n byw eu bywydau, yn y presennol, yn y gorffennol, sut maen nhw'n dathlu, a beth sy'n bwysig iddyn nhw. A'r ffordd mae pobl yn dangos hynny yn aml ydy trwy bethau fel theatr, cerddoriaeth a dawns. Felly mae sôn am hynny yn does ar y gwaelod fan hyn. Mae theatrau, cerddoriaeth, dawnsio, a hefyd mae'n sôn am amgueddfeydd yn does. Mae hynny'n rhyw ffordd arall o ddod i nabod sut mae pobl yn byw yn y gorffennol ac ati. Ac mae'r testun yn sôn am yr holl bethau hynny, felly mae datganiad 4 yn gywir. Wedyn, yn un olaf, datganiad 5, mae'n awgrymu mae clybiau nos Califfornia yw'r gorau yn y byd. Wel, tra mae'r testun yn sôn am fywyd nos yn cadw'r cyfan yn fywiog ar y gwaelod fan hyn, dydy'r awdur ddim yn cynnig unrhyw farn ar hynny. Does dim byd sy'n awgrymu bod y clybiau nos yn Califfornia yn rhai gorau'r byd. Felly mae datganiad 5 yn anghywir. Dyma erthygl arall
Pan ydych chi'n gweld testun, cymerwch eich amser i ddod i nabod y darn ac i gael syniad cyffredinol o'r cynnwys. Mae'r erthygl hon yn rhan o erthygl hirach am gyflenwad dŵr yng Califfornia. Mae'r erthygl yn dweud hyn. Ar ddiwrnod poeth yn ne Califfornia, mae Shivaji Deshmukh o ardal ddŵr Orange County yn cynnig cwpan o ddŵr glân ac oer i mi a oedd ddoe yn troelli o gwmpas y mowlen toiled un o'r trigolion Califfornia. Rydym yn sefyll y tu allan i'r ail gyfleuster mwyaf yn y byd ar gyfer adfer dŵr. Cyfuniad uwch technoleg o ficrohydlyddion, pilenni a goliadau UV sydd bob diwrnod yn ailgylchu 70 miliwn galwyn o garthffosiaeth yn ddŵr. Mae'r dŵr hwn mor glir, mor lan, fel ei fod bron yn ddŵr distill. Mae'n iawn, meddai Deshmukh yn gysurlon, gan gymryd llymaid o'r dŵr o'i gwpan yn hamddenol. Dyma'r dechnoleg sy'n cael ei defnyddio ar yr orsaf ofod. Ac mae'r testun hwn wedi ei addasu o erthygl yn y cylchgrawn National Geographic, fel y gwelwch chi ar y gwaelod fan hyn. Mae yna dipyn o eirfa eitha heriol yn fanna, felly y peth pwysig pan ydych chi'n darllen darn o destun ydy i beidio cael panig os ydych chi'n gweld geiriau sydd yn anghyfarwydd i chi, reit? Achos mae hynny yn mynd i ddigwydd, ond peidiwch â chael panig. Mae'n bosib gweithio allan ystyr geiriau o'r cyd-destun, ond dwi'n mynd i just tynnu sylw at rai o'r rhai mwyaf anodd yma. Felly mae'n sôn am ficrohydlyddion. Wel, hydlydd, neu hydlyddion, hydlydd ydy strainer, rhywbeth sydd yn caniatáu dŵr i fynd drwyddo. Felly, a micro ystyr, micro wrth gwrs ydy rhywbeth bach iawn iawn. Felly, strainers bach iawn iawn. Pilenni wedyn ydy membrane yn Saesneg, neu darn o ddefnydd sydd yn caniatáu i ddŵr fynd drwyddo, ond ddim yn caniatáu i bethau mwy fynd drwyddo. A wedyn, peth arall ydy carthffosiaeth, sef sewage. Iawn. Felly, mae'n sôn am yr holl offer sy'n rhan o'r broses yma o ailgylchu dŵr ac o buro dŵr fel ei fod yn barod i gael yn ddigon glân i gael ei yfed. A wedyn mae'n sôn am ddŵr distill hefyd, sef distilled yn Saesneg. Iawn? Felly, fel o'n i'n dweud, peidiwch â cael panig a just cymerwch y darn fel mae o a trio cael synwyr cyffredinol o beth sy'n mynd ymlaen. Mae'r cwestiwn cyntaf yn gofyn, beth ydy prif bwrpas y darn hwn? A. Darbwyllo'r darllenydd bod yfed dŵr toiled wedi ailgylchu yn iawn. B. Dangos y problemau sydd gan Califfornia i gael gafael ar ddŵr ffres. D. C. Mae'n ddrwg gen i, dangos sut mae technoleg gorsaf ofod yn ddefnyddiol ar y ddaear. Neu D. Dangos i faint o drafferth y mae sefydliadau darparu dŵr yn Califfornia yn mynd i ddarparu dŵr ffres. Wel, y peth cyntaf i sylwi arno ydy bod y darn yn cyfeirio at bob un o'r pethau hyn. Ond cyn i ni fynd yn bellach na hynny, gwasgwch pause a rhowch gynnig ar y cwestiwn hwn. A dewch yn ôl pan ydych chi'n barod. Reit, beth am ystyried pob un? Heb os, mae yna ryw elfen yma o argyhoeddi'r neu darbwyllo'r darllenydd bod yfed dŵr toiled wedi ailgylchu yn beth iawn i'w wneud, neu argyhoeddi awdur yr erthygl yn yr achos yma, ynde? Achos mae o'n cael cynnig cwpan o ddŵr glân. Mae Shivaji yn cynnig cwpan o ddŵr glân ac oer i mi, felly yr awdur sydd yn siarad. Felly, wedyn B, dangos y problemau sydd gan Califfornia i gael gafael ar ddŵr ffres. Beth maen nhw'n wneud yma ydy nid dim ond tynnu sylw at y problemau gyda dŵr, ond hefyd sut maen nhw'n datrys y problemau hynny yn da. Rydym yn sefyll y tu allan i'r ail gyfleuster mwyaf yn y byd ar gyfer adfer dŵr, cyfuniad uwch technoleg o ficrohydlyddion, pilenni a goliadau UV sydd bob diwrnod yn ailgylchu 70 miliwn galwyn o garthffosiaeth yn ddŵr. Felly paragraff 2 ydy hwnna yn fanna. Bod yr erthygl yn dangos bod problem, mae'r prif ffocws ar sut i ddatrys y broblem.
Wedyn dangos sut mae technoleg gorsaf ofod yn ddefnyddiol ar y ddaear. Ydy mae'n cyfeirio at yr orsaf ofod ar y ddiwedd y paragraff. Mae Shivaji Dashmukh yn cyfeirio at yr orsaf ofod, ond bwriad y dyfyniad yna ydy atgyfnerthu'r hyn sy'n cael ei ddweud. Wedyn dangos i faint o drafferth y mae sefydliadau darparu dŵr yn Califfornia yn mynd i darparu dŵr ffres. Dwi'n meddwl mai hwn ydy'r ateb. Mae'r erthygl yn cyffwrdd ar y problemau gyda dŵr, ond prif bwrpas yr erthygl ydy dangos sut maen nhw'n mynd ati i ddatrys y problemau hynny, trwy ailgylchu dŵr o fowlenni toiled trigolion Califfornia. Dyna sut maen nhw'n ymateb i'r problemau. Dyma faint o drafferth maen nhw'n fodlon mynd iddo i sicrhau bod digon o ddŵr ffres ar gael. Felly, ydy'r ateb cywir. Oeddech chi'n cytuno? Roedd hwnna'n eitha heriol, felly pidiwch â phoeni os na wnaethoch chi ddewis yr ateb cywir, ond mae'r ymarfer hwn yn dangos y dechneg o bwyso a mesur yr holl opsiynau mwyn dod o hyd i'r ateb cywir, ac mi allwch chi ddefnyddio'r technegau hyn y tro nesaf. Mae'r cwestiwn nesaf yn gofyn, beth ydy bwriad sylw Dashmukh? Dyma'r dechnoleg sy'n cael ei defnyddio ar yr orsaf ofod. Ai'r bwriad ydy A. Tawelu meddwl y cyfwelydd am ansawdd y dŵr. B. Brolio'r dechnoleg sy'n cael ei defnyddio yn y ffatri adfer dŵr. C. Pwysleisio pa mor ddefnyddiol ydy technoleg y gofod yn y diwydiant dŵr. Neu D. Darbwyllo pobl sy'n darllen yr erthygl am ansawdd dŵr de Califfornia. Y peth cyntaf y byddwn ni'n ei wneud yma ydy edrych ar y prif air neu eiriau ym mhob datganiad. Felly A. Tawelu meddwl, B. Brolio, C. Pwysleisio a D. Darbwyllo. Neu yn hytrach na darbwyllo, byddai argyhoeddi yn gweithio hefyd. Mae argyhoeddi yn air tebyg, to convince yn Saesneg. Felly, gwasgwch pause a rhowch gynnig ar hyn a dewch yn ôl i wirio eich ateb pan ydych chi'n barod. Reit, mae'r cwestiwn yn gofyn am sylw Dashmukh, felly rhaid ffeindio hwnna yn y testun. A dyma'r dechnoleg sy'n cael ei defnyddio ar yr orsaf ofod. A'i bwriad hynny yw tawelu meddwl? Wel, mae hynny'n bosib. Mae'n iawn, meddai Dashmukh yn gysurlon. Mewn ffordd sy'n cynnig cysur. Peidiwch â phoeni, mae'n iawn. Felly mae'n awgrymu bod dim byd i boeni amdano wrth trio'r dŵr. Wedyn B, brolio. Dwi ddim yn gweld unrhyw arwydd o hynny yn y darn. Mae'r testun yn rhy ffeithiol a dydy Dashmukh ddim yn dweud ei bod yn gwneud gwaith sy'n well ag unrhyw un arall yn y byd na dim byd felly. Wedyn pwysleisio pa mor ddefnyddiol ydy technoleg sy'n cael ei ddefnyddio yn yr orsaf ofod. Ydy mae'r hyn mae o'n ei ddweud yn awgrymu hynny, ond dydw i ddim yn meddwl mai dyna'r bwriad yma. Wedyn darbwyllo neu argyhoeddi. Wel, dydy'r erthygl yma ddim yn darbwyllo mewn gwirionedd. Nid trio eich argyhoeddi am rhywbeth ydy nod y darn. Mae fwy ffeithiol na hynny. Felly, o edrych ar y frawddeg eto, mae'n iawn, meddai Dashmukh yn gysurlon. Dwi'n meddwl ei fod yn eitha clir mai A ydy'r ateb cywir. Oeddech chi'n cytuno? Unwaith eto, peidiwch â phoeni os wnaethoch chi ddewis ateb arall, ond cofiwch am y technegau hyn a phwysigrwydd astudio'r eirfa yn ofalus a phwyso a mesur popeth. Dyma erthygl arall am Califfornia. Mae gan Califfornia le arbennig yn y meddylfryd Americanaidd. Dyma'r dalaith eiraid, man chwarae'r cyfoethog a'r enwog. Dyma dalaith sy'n llawn heilwen, moroedd sy'n glir fel grisial, traethau eiraid, pyllau nofio a Hollywood y ffatri freuddwydion. Ond mae'r dalaith a arferai gael eu hystyried yn dir o gyfleoedd di-derfyn yn yr Unol Daleithiau a'r ei gliniau,
o'i gwleidyddiaeth i'r economi ac i'w hamgylchedd a'i ffordd o fyw sydd dan bygythiad yn gyson, mae Califfornia fel claf ar beiriant cynnal bywyd. Mae gan lywodraeth y dalaith yledion enfawr ac mae'r gyfradd i weithra wedi codi i 12%, y ffigur uchaf ers 70 mlynedd. Er mwyn cael gwared a dyled sy'n ei clethu, mae Califfornia yn cwtogi ei gwariant ar addysg a gofal iechyd, ganddi swyddo niferoedd enfawr o weithwyr a gorfodi eraill i gymryd gwyliau yn ddi-dal. Mewn talaith sy'n cynnwys maes trefi mawr yn bennaf, mae cwymp y farchnadau wedi effeithio ar filiynau ac wedi gorfodi miloedd o deuluoedd o'i cartrefi. Ac addasiad ydy hwn o erthygl o'r Guardian. Felly, beth am i ni weld be ydy'r cwestiwn ar yr erthygl hon. Mae'r cwestiwn yn gofyn, pa un o'r datganiadau hyn sy'n disgrifio tôn yr ail baragraff orau? Felly, dyma'r ail baragraff ar ochr dde y sleid. Os da chi'n cofio, roedd y paragraff cyntaf yn llawn o bethau da am Califfornia, ond mae'r ail baragraff yn dechrau gyda'r gair ond, sy'n dangos yn glir mae barn wahanol sydd yma. Felly, dyma'r datganiadau. A. Mae'r paragraff yn dangos cydymdeimlad at y trigolion sy'n byw yn Califfornia. B. Mae'r paragraff yn datgan effeithiau ac ychydig iawn o iaith emosiynol sy'n cael ei defnyddio. C. Mae'r paragraff yn beirniadu Llywodraeth Talaith Califfornia. D. Mae'r paragraff yn besimistaidd am y sefyllfa yn Califfornia. Neu E. Mae'r paragraff yn optimistaidd am ragolygon Califfornia i'r dyfodol. Unwaith eto, gwasgwch pause yma am y tro ola yn y fideo hwn a rhowch gynnig ar y cwestiwn eich hun cyn ail ymuno pan ydych chi'n barod. Felly, dwi'n mynd i siarad trwy pob un o'r datganiadau. A. Mae'r paragraff yn dangos cydymdeimlad at y trigolion. Wel, does dim cydymdeimlad i'w weld yn y testun nag oes. Does dim byd sy'n dweud pethau fel mae hyn yn anodd iawn ar bobl Califfornia. Felly dwi'n mynd i ddiystyru A yn syth a dweud mai nid hwnna ydy'r ateb cywir. B wedyn, mae'r paragraff yn datgan effeithiau ac ychydig iawn o iaith emosiynol sy'n cael ei defnyddio. Mi faswn i'n dweud bod iaith emosiynol yma fel claf ar beiriant cynnal bywyd. Fach chi'n gweld hwn fan hyn. Sy'n awgrymu rhywun sy'n agos at farwolaeth. Wedyn dyledion enfawr fan hyn. A diweithra wedi codi'r ffigur uchaf ers 70 mlynedd. Felly, nid B sy'n disgrifio tôn yr ail baragraff orau. Felly, nid B ydy'r ateb chwaith. Wedyn ec, mae'r paragraff yn beirniadu Llywodraeth Talaith Califfornia. Wel, mae'r paragraff yn cyfeirio at Lywodraeth Talaith Califfornia ac yn dweud bod gan Lywodraeth y Dalaith ddyledion enfawr a bod diweithra'n uchel ag ati, ond dydy'r testun ddim yn dweud mai bai'r Llywodraeth ydy hynny, neu mai polisïau'r Llywodraeth sydd wedi cael yr effaith hynny. Felly, dydy ec ddim yn gywir chwaith. Felly, croes ar hwnna. Dy wedyn, mae dau ar ôl i ddewis ohonyn nhw. Mae'r paragraff yn besimistaidd am y sefyllfa yn Califfornia, ac wedyn mae E yn dweud bod y paragraff yn optimistaidd am ragolygon Califfornia i'r dyfodol. Wel, da ni wedi trafod yr iaith emosiynol yn barod, fel claf ar beiriant cynnal bywyd ac ati. Does dim byd optimistaidd am y math yna o iaith. Yn hytrach, iaith besimistaidd ydy hyn. Ac felly, y datganiad sy'n disgrifio tôn yr ail baragraff orau ydy D. Dwi wedi diystyru hwnna wrth gwrs. A dyna'r ateb cywir. Felly, sut hwyl gawsach chi tybed? Peidiwch â phoeni os nag eithwch chi'r ateb cywir, ond cofiwch, fel dwi wedi dweud, cofiwch y technegau hyn at y dyfodol. Mae'r cwestiynau sy'n cael eu trafod yn y fideo hwn yn ymddangos mewn casgliad o gwestiynau rhyngweithiol yn debyg i'r rhai sydd yn y profion PISA ac maen nhw ar gael trwy hwb.
Ewch i wefan hwb a rhowch gynnig ar y cwestiynau eraill sydd ar gael. Sganiwch y cod QR gyda'ch ffôn neu dabled, neu teipiwch y cyfeiriad hir ar waelod y sgrin yma i mewn i'ch porwr. Pob lwc!